Neihlamei tingkum than meic guayna khou Khrista zanc khou ruina greeting tiipi tuang e. Ravguangc zanc hymdaihmei sw kan diu o. Luke chapter 2 tuang verse 14 khatni niw zauc how e. Ravguangc zanc hymdaihmei sw kan diu o. Ravguangc tuang lung, Ravguangc tuang lung tikunmei guay khou chuzaenghmei naimei sw kan diu o twna tingkauhmei guay ruina lu swan kan e. Na hei tei kumna sei, aniu pang khou ni Poubauhmei Jisu Khrista guanglouna bam e. Aram Gaidimzaeng church khou Poubauhmei Ravguangc tuang nthanmei bumaengc tei lamluaina bam e twmei aniu muh rui khou sei, neihlamei tuang tingkum than tuang timei khou, ata ti hei Aram Gaidimzaeng Baptist Church tuang pastor, deacon nunc guay, church tuang asung anthai nunc guay, nai bammei tuang phuamling members nunc kaguay ruina kaluhlouna, Ravguangc tuang latkaeng duina khwan sini sharing swlou o twmei guay tei ni Ravguangc zanc khou ruina thuanckumei ndauh e. Aniu lu khou ni Ravguangc tuang bumei tuang siam naimei sw kan diu o. Sei, kaikhunhmei kai tang mak khe, arana di the. Ravguangc zauzian gaymei paan khou ruina salou da ni e. Nangniw tuang ravsuai paan khou ruina pou ganv thumh suaimei akhang tiilou ding the. Hei Aram Gaidimzaengmei tuang credit the. Kaneimei khou, nangniw paan khou ruina Ravguangc tuang ministry hei taanc thay mak sini, kabam kaguay khou taanc ta bam khang, nangniw ruina khuayneylouna, chakhwang swlouna, nzianlou bammei khang ta ni, akai khun biak thangc la ni thuancku e. Kaneimei khou sw dana, MBC Centre Church biak thangc ruina ni Aram Gaidimzaengmei tuang members guay tei chaengthuan liu pi tuang e. Ravguangc na siam daina tiiloumei sw kan diu o. Kamei tuang 25 lauthuan tei aniu ni 24 tingzin tei ruina aniu ngai kahow the. Ana 25 tingzin Aram Rengzan khou duanei, za Kamthanlung ruina sa kamei tei kumna ai ni Aram Rengzan tuang pastor tuang phin swna tingzin tina kaganv laalou the. Kana 26 tingzin tina Aram Namthan khou laalou the. 27 lauthuan lana Aram Namgayzaeng khou laalou the. Asei hei Ravguangc na nuhlouna, chaenglalouna, mi tuang lauthuan hei guangna ding tangmei atuang lwmmei paan rui ram mak ge, atuang heimei paan rui ram mak ge. Kauh thangc ringcna bammei Poubauhmei Jisu Khrista ruina suanliangmei ai tei ti hei Gaidimzaeng tuang church khou hei Happy New Year tuang lauthuan hei zay guangna bammei guang tei thuancku e. Kaneimei khou Aram Gaidimzaeng Baptist Church members guay tei thuancku karuaina pi tuang the. Seikum hei ai paeng palak khe twna ai kakhan tuang the. MBC tuang campus lungc khou na seikummei thu New Year kian, Christmas kian luailou ni the twna ai kakhan e. Proverb khou hymei kumna, man purpose, God dispose. Maansei ruina kalaeng laeng e, tiguang thuilou nimei, tamzatlou nimei, titunlou nimei Khrista de twna sa e. Na theikum thu ai valley lungc khou church khang se visit swlou e. Kainouc kai tiki, kaina Thuizingam, kaikhunc ni kai ni ngai kazauhna bam e. Campus lungc khou na tu kum howlou akhang ngak sak sakna neihla hakna, zei thaumei pui ruina gospel sharing sw e, ai ni short sharing kumna swlou the. Taupul khou tini ai kaina kumna sharing sw towlou e. Bishnupur Taupul khou ta, na ta Rengzan khou ni New Year khou kum laa towlou e. Na seikum thu ai paeng palak khe twna ai kakhan tuang the. Kummei sw tiki, Ravguangc ruina gaylanmei tuang tingmik sei Aram Namthan hei ni atuang resume khou kasiamhloumei tuang church the. Aram Namgayzaeng hei ni atuang resume khou kasiamhloumei tuang church the. Sa ni bu ni atuang regime khou kasiamhloumei tuang church tei. Tubung hei ni atuang regime khou kasiamhloumei tuang church tei. Ravguangc zianlouna church pung thu ai church plantation sw tang the. Bethel Baptist Church. Sei ai bam bammei tuang twn hei. Taw meic phay bu pat the. Ravguangc ni zianlouna church pung thu ai church plantation sw tow the. Ravguangc ni zianlou e tei, Tidim Road khou, Malom khou tei, apameipu Ninghor twna, akai le twna, ai le twna, prayer partner swna bammei khat nai, Reverend Ninghor. Kamei rui na Malom khou tei sei fellowship tuang chaplain swna bam e. Mei khou tei Ravguangc ni nuh e tei, mei khou tin church khat lingthau dat khang twna plan swna bam e. Hei hei, nangniw rui na dulou bammei tuang paan rui na sei hei takeina bam tuang e. Chaplain swna, aram kadim zaengmei tuang bangc khou taanc keyna bammei hei ni, nangniw rui na lwm gayna suanna bam sini, talou pu o twna, tana ai tingkum chanei tachat duai guang the. Na sei kum thu ai thak ani the twmei hei church tuang cabinet nunc guay khou ni kumna ai sana bammei tuang the. Taanc tan tanna bammei gay mak e, kalai dammei gay e twmei hei akhou pianmei e. Na sei, ta kamei tuang 22 khou tei aram field charui pung khou tei uza ngam le tuang kaina, apou Sophia pu kai rui na ni mpeyna arammei tuang khin swna, duan thu lungc ta bam khwan sini, arammei rui na talou kazimei khou, rammei tei arammei tuang ningmei khou, rammei tei arammei rui talou nimei bam khou, apou kai rui na ni gayna silent khou talou bam ding e twmei tuang latkaeng ni ai kumna sandauhlou ni e. Tingkum pum hei kakai biak thangc rui na, napsam tiimei rammei tei tabui bui tuang kaipat, sei apou le pi kanei rui na mpeyna church tuang contribution hei, church tuang behalf khou, asei luan hei ni, meicpui kathuihna khang phey, tingsei tuang phey, lum kamei tuang phey tiilouna, church biak thangc rui na ni bucket khat khat khat, kana kaikhunc kathuihna khang kumna kaina zatlou the. Sei kum di he. Mi kummei tuang Christian Fellowship khou miauna zanc tu chamloumei, miauna zanc anu tu cham the. Mi hei lailiangmei the. Ai tina thu kakhat ne. Mi kummei tuang Christian Fellowship khou hei miauna zanc tu cham nimei samei sei ra ding ni ta khat ne. Ai thu gakzanc khou mai, gakzanc tu khou ni twna sa tiki, kaniw khou rui na kaibangpou John pu tei rui na ni, taw hei underground Christian swna bam khe mei kai ke, Ravguangc zauzian the. Miauna zanc sung ching sung lam the za twna sa bam thena, sa ranv hak bam thena, miauna zanc tu rana kumna kaikhunc guayna khang tei arammei tuang kaipat tei zatlou kan the. Ravguangc zauzian hei di kam gay cho. Thei charui pung hei kaniw mik lak pat makna lung bammei tuang de. Kummei sw tiki thu, suanna bam sini aram gay dim zaengmei rui na, uza ngam de dulou twna, uza ngammei katuang station ni pat makna, kumna whole years kamei mei khou kum spend swna bammei tuang the. Na ai ni seiluan kaliatlou kan e meicpui nunc guay khou, akun thu aniu tumei hei lungning buaimei, gaymei kalungning tanmei, kum ta doctor rui sa e, heart attack swmei hei gaymei khou pat gay e sa e. Heart attack swmei, tumei khou patlou e sa e. Gaymei hei kalum puam katukmei e, kalum puam gaymei e, kalungning tan e twna sa e gaymei hei. Kum twna gaymei kathuihna khou hei heart fail swmei, heart attack swmei hei doctor tu time khou kumna sa e. Heikum bi zaeng khou rui na sei, nangniw charui pung khou bammei tumei guay, akun thu meic khang suang gaylanna taanc pat khang ni huayneina bam khou, kumna gakdai guaydai twna ngai khang ni sw khou twna kaliatlou kan e. Na pary ganv saekc ni kaniw guay tei personal swna ni laalou kan e. Na akun ni thu gaymei pung the twna ning e. Sei John kai, kalouna kai hei ni kumna, kakai kaikhunhmei guay thu kumna Christian di the. Kumna Ravguangc zauzian the. Kumna mei khang ni aniu kalum gayna kalumlou bam khang nai e. Aniu guay tuang field khou ni aniu guan sai, swan thei nunc guay, pui nunc guay, youth nunc guay ni tagutlou khang kage nai e. Aniu dulou bammei tuang messenger na mak ge, missionary na khang mak ge twmei hei atuang introduction khou kumna salou lei ni bi tuang e. Kumna mei khou hei aniu nang thiammei khou rui daihmei, thawai kazauh twmei kati tho, lungning gut twmei kati tho, mi tuang church dai ngam ni tu mak ge, mi tuang mission dai ngam ni tu mak ge. Na hei hei sei kum 2018 ta kei kamei tuang karam katinna kumna laalou bi tuang the. Na sei kum hei ai tapat lak khe tiki akhang program hei kumna gayriangna laatow the. Zan tuaimei lou tiki mi rok phui hen si. Gay the. Ravguangc na ningmei nailou khang thena sei kummei akhang hei kumna program gay si nai the. Kumna tei kamei tuang kahun nung nung ni kumna sei MBC Centre Church khou bammei tuang kaganv khou hei ni taanv hei laumei thu mak ge. Kumna sei Ravguangc zauzian gaymei paan khou rui na, meic rui na ningmei paan khou sei hei Ravguangc rui na gaylanmei tuang timei, aram gay dim zaeng tuang church khou kaganv tingsaengna ta kamei tuang kaganv khou New Year tuang kaganv laatow datmei samei hei akhang reymei khat ta the ta kumna laalou the. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam buna daina tiiloumei sw kan diu tho. Kumna kaganv tingsaengna ta kamei theilayna pary hei ni katina saengmei pang the ta ai kumna ning e. Kum bam sini meic guayna bear swlou o, ai kumna salou ni e. 2018 tei dawanei tei atuang phone khou apamei deacon nunc guay rui na message tha gang e. 2018 tei dawanei tei rui na kumna thei kan the. Kumna sei hei bei puni the tw sei. 2018 tuang tingkum khou aniu lungc ryanra kamei azuh ni ariu kan e. Tau Miss Mun na ni katuang struggles khatni katuang swnuhmei tuang lam khou laa kan e. Dawanei na hei ni nang khat pu hei akaipui kakaina gaanv kapouc bungc khatnamei puanmei. Dawanei hei kailuang ta khang twna thau pam tu gari thouna pat tuang. Patmei tuang kaganv khou hei gari lungc khou theilou tuang. Mei hei ni angakpui tuang the. Na hei zaeng rui na sei, aniu guay tuang panty khou hei thu, aram gay dim zaeng kailuangc khou hei thu, theihmei tiilou mak ning khe, swanchaimei ni tiilou mak khe, baanv baumei ni tiilou mak khe, tan ngatmei ni tiilou mak khe. Ai ni kabam baina bam sini, nangniw ni kailuangc kabam sini, nangniw ni Delhi ta bam sini, Bombay ta bam sini, khammei nammei tiiloumei Ravguangc tei thuanc kuna bam khang nai e, nu tuang panty hei thuanc kuna bam khang nai. Praise the Lord twna aniu kabam kaguayna khou aniu kau tu bam nai ding e. Na dawanei hei meipu hei gari lungc khou kumna thei kan e. Kai ta khang twna thau pahan ni e twna pahanmei ganv gari lungc khou theilou e. Mei angak e. Kummei sw tiki aniu guay ti thu, ryanrana lungc bam khwan sini, puatlet hei dai hakna lungc bam sini, 2018 December 31 welcome service tei dawanei ai ni laatowlou the kuya. Zimang maansei ni guanglou mai e. Kahow ni kahow nian e. Program khou thu 5 AM, 5 PM hilou e, 6:30 khou khou e. Kumna aniu program theilayna aniu tat khang ni swzauh khou ta ni kumna ni salou ni e. Kan dawanei hei kan sw kan thei ni ganv nai ganv thumh na guang e. Aniu guay tuang kailuangc hei thiammei tuang kailuangc ni ra mak khe. Aniu guay tei thu 2018 rina rinuna lungc bam sini, khammei nammei tiilou mak, heart fail swmei mak, BP high swmei mak, rammei tei accident aniu khou tiipatlou mak, Ravguangc zauzian e. Ai ni huayney e. Christmas tuang bu para ai huayney e. Arammei khang ni huayney e. Duh thangc guang nimei na nunc guay khang ni huayney e. Khammei nammei tiilou riu. Kaikhunhmei guay pang khou mikdui kaimei tii rau riu. Mi tuang Christmas hei Poubauhmei Ravguangc tina nang lana fulfill tiswlou o. Ai kaikhunc huayney e. Every day worship pum ai mention swna huayney e. Christmas tuang kaganv khou mi kummei tuang accident hei, mi kummei tuang thouduak hei aniu khou pat tan rap e. Kumna, anei, akaikhunhmei kumna huayney gangmei khou hei Ravguangc ruina 2018 hei gayna tiiluilou the. Asei tu 2019 reymei tuang tingmik thei kamei guay ni how bam ni kan e. Kaniw nimei tuang tingmik hei aniu kumna coat suit sw rana, kaluhlou rana, mi tuang church khou hei Poubauhmei Ravguangc ta guangna thuanc ni kan e. Heikummei sw tiki Ravguangc ruina ningmei guay nai bam tuang ni thena, nzianmei chana puna guay ta kan the. Kummei sw tiki sei aniu khang thu new days, new year, new time. Poubauhmei Ravguangc na aniu ta tina extend swlouna bam di hei. Mi khou hei aniu mangak sa khang mak ge. Mi khou hei aniu ramh thay mak khang mak ge. Nzianmei guay le, kummei sw tiki thu, nang ta damcloumei Ravguangc ta ningtow tho twna sa e. Sei, kara da, Old Testament tuang kaganv khou nganvna Poubauhmei Jisu Khrista tuang latkaeng gang ka the. Ravkaeng tei nai bam lei the twna sa e. John chapter 1 tuang verse 1 khou tei, In the beginning, the Word was. The Word become flesh. Ravkaeng tei nai bam lei the twna sa e, nzianmei guay le. Jisu Khrista rui latkaeng tei kasiamh lei the. Latkaeng tang khou tei maansei guang the. Maansei tei thow cho? Meic na mpouh kalu akhatnamei, kamei kummei ni nai dat lak nimei, guang ni guang dat lak nimei, Jisu Khrista kamei the. He is the Son of God. He is the only Son. He is the only begotten Son. Kalanamei, mi kandih khou, mi tuang universal khou, mi tuang kandih khou nai dat lak nimei. In the beginning, the Word was. Latkaeng ta Old Testament ganv khou guang the. Old Testament ganv khou latkaeng ta guang di bi zaeng khou rui na, Abraham nganvna, Moses nganvna lwmlou e twna sa e, Jisu Khrista ta. Kalun how mak sini, kalatkaeng tei chulouna, kaniw mi tuang latkaeng kaniw piu the. Moses tuang kariak latdanv khou kaniw tat mak khe. Messiah kaloumeipu, mi kandih ta kaloumeipu guang puni the. Old Testament tuang kaganv khou mi tuang latkaeng ta gang the, gangmei tuang kaganv khou Abraham, Jakob nganvna Poubauhmei Jisu Khrista tei lwmlouna thei kan e. Kumna sei aniu tuang panty khou hei thu, kaloumeipu khou thow cho? Mi kandih khou baihmei mak e. Kamei rui kaloupui paan khou rui na sei 2019 tarik 1 hei aniu khou guang tang tuang the. Kara ta aniu tuang scripture pa kan the. Ai sei aniu tuang theme khou hei kumna ai palou di ni e. 2 Corinthians tuang chapter 5 tuang verse 17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Ni, mi tuang latkaeng ni salou e. Ravguangc tuang latkaeng adih kamna khang gay cho? Aniu tei adih kamna khang comfort swlou tho. Kalatkaeng paan khou rui aniu guay tei panty tiisaenglou tuang cho? Kalatkaeng paan khou rui aniu guay tei pukmei ze gaymei tiilou e. Kalatkaeng paan rui na aniu guay tei tina sustaining, aniu tuang panty tei tiidailou bammei. Mi aniu heimei paan khou rui na mak khe. Ningtingmei paan khou rui na mak khe. Lungcgay chingkhiuna lungc twmei paan khou rui na mak khe. Tiki akhatnameipu zauzian paan khou rui na sei aniu hei Khoupum tat ni tat, Delhi tat ni tat ni, tu ni nimei nap ganv tu, zang ni nimei tuang dui zang, Ravguangc rui tiilouna bammei adih kamna thuanc ku khang cho? Mata khat Ravguangc rui thuanc ku khou, zauzian rui na aniu tei kakhatlouna, Nzianlou bammei Poubauhmei Jehova, nang ta daina thuanc ku e. Sei nang tuang zauzian gaymei paan khou ruina, kandih khou ringcna bammei, Poubauhmei nang tuang baansiam swna kasiamhlou bammei, nang latkaeng khou lungc kadiu khang, nang ta thuanc kuna bam kadiu khang, nang taanv tana bam kadiu khang, nang khang tiipatna bam kadiu khang, nang ma aniu ta nzianlou bam thuanc ku e. Sei 2019, tarik 1, January tuang bu nang tiilou bam thuanc ku the. Mi tuang khang nganv khou Poubauhmei Ravguangc le, nang ta duina khwan sini, thuanc ku chap nimei tuang latkaeng guay khou nang rui suaihiamlou o, nang rui khalou o. Ringh bam kaipouc, ningting kaipouc, kahaw khou ruina, rui mak salung khou nang ruina, suaimei na bang ai ti nang ruina, suaihiamlou khang, ding chamlou khang, san chamlou khang, akhatni guang bammei nzianmei, aram gaydim zaeng, akhatni nai bammei, phuamling members kaguay khou nang tuang suaihiam nang tuang pumtan tiilou, Khrista zanc khou nei e, Jisu zanc hymdaih skan thu. Amen. Gay the. Aniu pakei kamei tuang latkaeng tei aniu bahap ta the. Thow kumhmei khou Poubauhmei Jisu Khrista lungclou bui tei, Therefore, if any man be in Christ, thow thow puni Khrista khou bammei thei, lungclou e thei, he is a new creature. Kamei hei damc kathanhmei khou kamei tei di the tw sa e. Poubauhmei Jisu Khrista khou lungclou kamei guay tei, receive sw kamei guay tei, kamei tei damc kathanhmei khou hei di the tw sa e. All things are passed away. Kaguangmei guay tei ta kan the. Kalala, aniu tuang scripture pa kan the. Kaguangmei guay ta kan the, taw tu kathanhmei guang the. Old Testament ganv khou ni kumna mi tuang latkaeng ta guang the. Behold, all things are become new. Zauclou, kathanhmei tuang panty khou guang the. Tabui ta cho kathanhmei khou, tabui ta cho gaymei khou, tabui ta cho machunmei khou, aniu guay tuang panty khou kalaimei khou tabui ta cho. Sei tingkum kathanh patmei ti ram mak ge. 2019 calendar kathanh patmei ti ram mak ge. Heikummei sw ke, nang khou, akhou, Jisu Khrista ruina theiclouna, nchamlou, dinclou kamei tuang latkaeng piu bammei maansei kaguay tei the. Khrista khou kathanhmei khou, mi tuang kandih kathanhmei khou, nang tuang pumc apumc kathanhmei khou mei ti the. Khrista khou laalou mapuimei ni, katuang kahawmei khou tatmei, kalungning tanpui maengc swmei, gaypui lun swmei, gaymei tuang thiak khou acting swmei, I will spit out from my mouth ni, neither we are the lukewarm. Revelation khilou e. Mi guay tei thu, meic nui ni the, zian e. Amuang khou ta suk pat puni the. Alung pumtan bammei kaguay tei, nangniw ramh khe sw ri tho. Poubauhmei Ravguangc kalum pum the. Kandih tuang lay, thei lay nzeihna bammei, kandih khang tii pianna bammei, kandih tuang taktu tuna bammei, kandih tuang nature khou lungcna bammei, carnal life, theologian term khou sa tei, kandih tuang lwnlung khou, kandih tuang hawaymei khou, kandih tuang tanmei khou lungcna bammei guay ta kalaimei mak ge. Jisu khou na nai e. Zianmei, atuang phuamlingmei guay, Poubauhmei Ravguangc ruina 2018 tuang tingkum hei ta kan the. 2019 tuang tingkum kathanhmei aniu khang tiguanglou the. Mi khou khou aniu tuang kalaimei khou tabui khou, Poubauhmei Ravguangc khang taanv nimei khou tabui di cho, tabui nungc cho aniu taanv nimei, adauh cho, 2020 khou cho, 2030 khou cho, asei cho, tat kamei ganv tei ti tha, Jisu tei laalou kamei, Poubauhmei Ravguangc rui phaeng keyna zauc bam e. Poubauhmei Ravguangc rui zaucna bam e. Kalatkaeng paan rui ramh guayna nai tuang the. Aniu ni kalatkaeng paan rui guang tuang de. Ai pou ganv thumh asei puatmei ni kalatkaeng paan rui guang tuang de. Corinthian khou hylou e. Tumei gaymei kahawmei rui guang tuang mak ge. Kapah nuh mak ge, na hei. Kalun ni kapah nuh mak ge. Maansei ni kapah nuh mak ge. Doctor phou kapah ngam mak ge. Kandih khou heimei physician nunc guay, Medical term khou. Kalatkaeng pa le guang tuang dai. Sei aniu kaikhunc sw guang kariu bammei ni kalatkaeng pa le guang tuang dai. Gaydim zaeng fellowship twmei ni, gaydim, kalatkaeng pa le guang tuang dai. Sei Khoupum Valley hei di how gaymei nai bammei ni, kalatkaeng pa le guang tuang dai. Meic ganv khat ni sa kasiamh ngammei mi tuang kandih. Mi kumhmei tuang Khoupum kaneimei sini ni kasiamh ngam mak ge ta. Kalatkaeng pa le guang tuang dai. Aniu khou kalaimei twna samei hei Jisu khou e. Mi tuang kalaimei khou, Poubauhmei Jisu Khrista khou kathanmei tuang panty swnamei khou, leyliangmei khou nzianmei nailou o, sa e. Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng salou e. A new commandment I give unto you, that we have loved one another. As I love you, that you also love one another. Nzianmei champan chamgay swmei guay le, anac nunc swmei guay le, nangniw khou nzianmei nailou o. Number one, Jisu hei nzianmei e. God is love. Jisu hei nzianmei e. Ravguangc nzianmei e. Nzianmei rui ramh guayna kasiamh e ta sa e. Nzianmei nai tei, kuakloumei nai the ta sa e. Forgiveness. Forgiveness. Nzianmei tang khou, Jisu hei kakhou nzianmei nai the. Kakhou sina tatmei guay tei kamei kuaklou the. Nzianmei pa na aniu ki tuang pa, aniu ki tuang pa khiu thailou tuang the. Kalana khang ning mak khe. Hei zaeng lana sa aniu Christian sw bam the. Baptize sw bam the. Baptist sw bam the. Nzianmei guay le. Kaguak dari khou. Ariu dari khou. Ngampui kam. Aniu Hebrews chapter 12, verse 2 hei lou e. Looking unto Jesus, he is the author and finisher. Ni. Poubauhmei Ravguangc na ta zauna tat di khou. We are going journey of faith. Lwmmei tuang phaikam sa aniu tat bam tuang the. Christian tuang panty hei. Athuan ta nganlou puni. Adau ta nganlou puni. Aniu thay mak ge. Pamcham bammei, nzianmei, aniu now nunc tei ni, aniu thei cham ni zauc mak ge. Nzianmei aniu nac nunc tei aniu thei cham ni zauc mak ge. Theihmei tuang kathiak ni aniu kapa nuh mak ge. Tabui khou theilou puni aniu thay mak ge. Tabui khou nganlou puni aniu thay mak ge. Pu Ravguangc karana thay e. Aniu Christianmei tuang panty hei journey of faith. Lwmmei tuang phaikam aniu tat bam tuang e. Aniu daih ru sw ri khou. Aniu liu kei o. James chapter 4 tuang verse 7 pilou e. Humble yourself in the sight of the Lord, he will lift up to you. Ni. Niamh keiloumei khou ramh guayna nai e. Seimei tuang valley ti hei guangmei guay rui thuan e. Maansei rui ta thuan hak mak ge. Ai salou ni. Maansei ta thuan mak ge. As, Zalan Singam, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯄꯨꯝ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩ꯫ Seiluan atuang team, MBC tuang team kei e, arammei tuang church. As, ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯀꯣ꯫ Caveꯁꯨ ꯐꯖꯕ, waterfallꯁꯨ ꯐꯖꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯇꯦꯡꯗꯅꯤ, ꯎꯅꯤ ꯇꯤꯖꯥꯎꯂꯧ꯫ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨꯀꯣ꯫ Galilee ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯇ sai, Pastor Simon Rongmei. Galilee ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ Damꯁꯦ Galileeꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ Galileeꯅꯦ ꯅꯣꯏ꯫ Mini Imphal tini salou e. Mini Imphal. Imphal twna Second Bharat kaw e sai. Ram de thuan e. Maansei de thuan mak ge. Maansei de thuan mak ge, aram de. Aniu chariak khou. Twna sai ai, as a speaker akhat swna, ai kumna sadiangmei a salou ni e. Sadiangna salou ni e. Lungcgaymei khou aniu thei tang mak ge. Khoupummei thei tang mak khe lungcgaymei. Nap ni gat mak khe, dui ni gat mak khe, thing ni gat mak khe. Ramh twmei kaidaeng khou sin ni the. Ramh gat dat mak khe. Gat dat makmei tuang panty khou lungmei sansi e. Tarimei mak khe ni, dahmei mak khe, nzianmei mak e, kuakloumei mak e, puan thanmei mak e, kalaihmei mak e. Kalaihpuimei tei de, be born again. Hei, nap ni nai tha, ganv ni nai tha, syan ni nai tha, turuap ni bu khou kati tina gulou ngam tha. Kaidim zaengmei zaeng turuap tumei ni mak e. Ai kum zauc ka, Imphal khou sini, MBC tuang level khou sini, arammei zaeng kumna turuap tumei mak e. Kaila khou ganv thumh thumh padeih de complete sw pat ngam the. Ten tai zat thu zauc tei ni thuduak mak e. Sei ai pastor deacon guay ta ai lu pilan mak e. Church hei kam kei the, chanut kei the. Pantam tow diak di ni, kailung zat gut tei ni ceiling hei kumna kin kin kakang. Sei lamdangmei khou gut pakang khou, Deputy Commandant Sulinghop tuang church officer ganei ganv thukna di. Sei akai sap tei ni sa kei pilan mak khe. Meic rammei rui ningmei thu, Deputy CM kailuang the, church the twna gut e. Peyna kahak bam mak tu zi ding e. Aniu khou pi kalin gulou khang si mak e. Lamdangmei, tarai tinmei kailuang ne tatlou bammei nai gay tuang ni. MBC tuang level khang sung how gay e church tuang, church. Than chet. Gang mak gang gang khat pu hei Bible pana, mike khou loudspeaker lou pana bam e. Guang mak gang maansei na saeng karu gang na handshake swlou e. Guangmei maansei ti hei rav kumna laalou e. Tabui swmei zaeng, Jisu tei zian tabui zaeng. Aniu khou hei ramh gat ta makpui zaeng khou rui na, kalai thay makmei khat thu nai the. Kalai thay mak e. Kalai thaymei tu meic rammei tei challenge sw khang tu kungngai puni. Meic rammei kauhmei lungc bammei tuang thak khou tei aniu hei challenge sw ta ngam mak khe. Khoupum tuang level khou challenge sw nuh e. Baihmei tuang thiak nunc challenge sw ngam mak khe. Twmei hei atuang kailuangc swna, zianbi zaeng khou rui nai kumna, sa diangmei na salou ni e. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯔꯆꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ Missionary ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? Twmei ni than e. Mi ꯈꯔ ꯂꯩꯌꯦ꯫ Mi 10ꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯞ thay ngam tu mak khe. Zauc bammei outlook, appearance hei how ngam tu. Aniu kakam ngam mak. Mi 10di ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯔꯆꯁꯦ꯫ Lau nganvmei khou ten tai hei azuh khang bam sw ai thay mak khe. Atuang kaganv khou annual tuang income hei 32 lakhs duai atuang ganv khou guanglou e. Tingkum tuang. Tau tu ai thay mak khe. Sei MBC tuang Centre Church hei Simon Raumei kamei guangmei tang hei ram guayna upgrade sw thau e. Even Chinden Church phauna katuang ganv khou tiilou ding e, gay hak ding e. Chinden Church aniu pang khou tii kazauh mak ge lau nunc. Chaplain akhat, catechist swmei khat nai. Staff hei only four person na de twna sa e, Oja Timothy ganv khou. Tau hei more than 150 staff nai. Tabui sw kamei fund raise sw tuang. Peyna Oja Simon Raumei ti, tii sin tii thak ni mak khe. Term condition nai tei ta. Kaganv khou ruina changes. MBC campus hei guang the. Development peyna phung guang the. Okram Ibobi rui sa e, Simon Raumei rui na neimei ganv khou tii mak ngam mak ge. Nei ni nei thay e. Thuan ni thuan ku thay e kamei hei. Sei aniu ki tuang church hei ni kumna gayna bammei khou ruina gayna bam khang ni kumna ai kalianmei tuang e. Sei aniu khou hei kalai patmei tu aniu khou loumei the twna sa twna kai mak khe twna ning e. Sei, as a chaplain akhat swna, ai tatlou kazimei kai, tatlou makmei kai ni nai bam nuh e. Seiluang Christmas tuang bu hei ni ai complete sw khang twna, ai tatloumei bam ni nai e. Even tauna Zangbuanlung, kamei tei gang khamliangmei kariang gay thu, poumei tuang kailuangc khou, seiluanna Joseph pou le niw ganv thuk tangna kalumlou e. Kumna aniu khou hei meic rammei tuang lwnlung le, aniu guay tuang lwnlung hei katina baihmei tuang kumna nai the. Hei zaeng ruina aniu lung bammei tuang panty hei, ai rui tat bammei tuang panty hei, ai rui sa bammei tuang panty hei, hei rui luaimei di the twmei khou, aniu tauna nunc swmei guay ni gaymei the. Kumna, sei, aniu guay tuang panty khou kalakmei nai khou tei ti tu, leiliangmei khou nzianmei the, kaneimei khou kuakloumei the, kathumhmei khou lunglaimei ti the. Jisu rui kawmei lunglaimei ti e. Kachaeng thu tang ngam mak ge tiki thu, kata tarimei masei peyna nai e. Jisu ta tarimei. Aniu hei, aniu tuang kheiliak rui, aniu guay tuang latsa rui, aniu guay tuang nai bammei tuang nature thei duak mak ge da kamei kia. Hei hakmei thu ra mak ge da. Ai hei now kummei di da. Mei tuang level khou ta aniu lungc bammei ti tu, aniu khou kalaimei, neihlamei ni guang mak ge. Guloumei ni laatow mak ge. Kuakloumei ni laatow mak ge. Nzianmei ni laatow ka mak ge. Lunglaimei ni laatow ka mak ge. Tiki, kata sa kei kamei tuang latkaeng tei, James chapter 4 tuang verse 7 khou loumei tuang latkaeng, Humble yourself in the sight of the Lord, He will lift up to you. Zay kauh thaulou puni e. Kandih khou lungc nganv ngam mak ge. Kandih khou syan sing nganv ngam mak ge. Huayneymei ni huayney nei nganv ngam mak ge. Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng rui salou e. Samudru dui tei muk swna nai bammei tuang ching guay tuang thingsiang guay ra karuam swna hi bam sini, alatkaeng tu hi sa lak ge. Kathan tan tan e. Kathay nganv ngammei khat sw mak e. Bible, Genesis khou Revelation cover swmei peyna nai themei kandih khou, aram kani nai gay nai bam khang the ta ni, kathay nganv ngam mak ge. Pa luai ngam mak ge. Luai the twmei tingmik mak ge. Fasting la bammeipu kan luai the twmei tuang tingmik mak ge. Lauthuan tinzing kalum bammeipu kan, sei nganv kathau nganv ding the twmei khat si nai pala gay ta ning e. Arammei church khou kalum nganv bammei nai tuang ni, ravkai ku nganv bammei nai tuang ni, lu suai nganv bammei nai tuang ni, Ravguangc tuang latkaeng salou e. Samudru dui tei muk swna hi sini, ching khou nai bammei tuang thingsiang guay ra karuam swna hi sini, alatkaeng tuang nganv lak khe. Praise the Lord. Ravguangc ni thuanc ku khou, kalai khou, mi tuang theme hei, mi tuang topic hei every New Year khou aniu lou e. Tabui sw twna, Ravguangc thu kalaimeipu e ni. Kalaimei tei nzianmeipu e, Poubauhmei Ravguangc thu. Kalai guangmei ta panty tii saengloumeipu e. Kalai guangmei maansei ti hei tidailoumeipu e. Aniu guay tuang missionary Zalungchui, atuang life khou experience sw kamei aniu how e. Kana peace guard buan na seiluan suan ka the. Ai tingkauhlouna, za Simon Raumei anei guanglou the, MBC biak thang rui. Za Simon Raumei rui suanlou the. Peace guard buan na peyna kalun ni gay, chu ni chu zaeng e. Thailand khou kamei bammei hei sa e, pou, Thailandmei twna nunc peyna huang e, gangnimei padik nai e tw sa e. Kummei sw tei kamei mei khou tei kamei bou keylou mak ge. Kamei hei Germany tuang bangc khou, Germany tuang company bangc khou kamei exam tha pat the. Katuang starting pay hei 2,50,000. All starting. Ni. Kana ganv thang pu Samuel hei, BA, MA luai chuyna luaina. Kum bammei. Kana. Zaenglung pou. Alau lingmei pu ni, BCom luai dat ka the. Kana pui, meiyaimei pui ni, MCom luai ka the. Sei, azuanna, nurse luaina. Sei hei, Mantripukhri khou. Sibai tuang officer khat swn lungna bam e. Oja Lungchui hei, atuang resume khou guang e. Kamei pu khou, kathumh padeih phungna. Ui charei sw guat e. Thei ni san sw. Mi tuang kaganv khou tan zaeng, zaeng, zaeng da. Kamei rui taloumei tuang thay duan kaguay khou tei. Oja Lungchui hei, si e twna sa khang tu, ai tu howlou mak ding e. Lat sa suai pi nung ni ai howlou mak ding e. Taanv taanc suai pi nung ni ai howlou mak ding e. Za, dan ngai pu anei, suan keylou tuang the. Kainow khou. Kata suan keylou nap twmei khou. Za le ai kai tat ni hei. Permission la e. Ai guang da the, permission la ni. Mpeyna faithful sw e. Sei, Oja Lungchui. Arammei tuang missionary. Lungcthau kani the. Maansei rui kalak mamamei thu. Theiduak mak ge, sa e. Rav rui na tianpi dungc tho, sa e, ni. Psalm 37 tuang verse 4 khou tini hylou e. Meic gay makpui mei nunc guay tei tho. Ata chaeng zauhmei nunc guay tei tho. Asatna khou maan kani de. Sa e. Tau hei, amei nunc ta kaloumei tuang kaganv guang the, twna sa e. Reymei tuang latkaeng khou. Kaneimei khou, latzan swmei tuang kaganv guang the, twna sa e. Zianmei guay. Aniu Christian swna bammei tuang panty. Meic kuam ta khang thu khara khe tw ning e. Ravguangc ta chit sw khang khara khe tw ning e. Heikummei sw tiki. Aniu tuang level khou. Aniu guay tuang thaymei khou. Aniu guay tuang howmei khou. Poubauhmei Ravguangc tei. Aniu. Thuanc kuna kataanv taanvna. Lungc bam khang khwang nge twmei kumna. Ning e. Kumna. Romans chapter 8 tuang verse 12 khou tei hylou e. We are debtor, not in flesh, but in spirit. Kandihmei tuang tow aniu phungh mak ge twna sa e. Kandihmei tuang kahawmei tuang zaipum zanpum tuang tow aniu phungh mak ge. Kummei cho tiki, Bumaengh tuang Ravguangc tuang pow nangniw phungc e. Nangniw kandihmei tuang pow phunghmei cho tiki thu, tabui swna, we live after the flesh. Kandih kahawmei khou nangniw kumna tat bam dai. Kandih kahawmei tuang taektw nangniw kum tu bam dai. Kandih kahawmei tuang latsa nangniw kum sa bam dai. Zianmei ana nunc guay le. We are debtor not in flesh, but in spirit. Ravguangc salou e. Athei laizei makna nangniw. Kandihmei thei nangniw kumna laizeina bam cho salou e. Romans chapter 12 tuang verse 2 hylou e. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may be prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Sa e. Nangniw mi mbaanv tuang thiak lay nzei riu. Tiki, nangniw lungning kathan khou kalai patna, nangniw panty lulung tii kalai o, kum pwkhou, tabui tei Ravguangc rui ningmei cho twmei, tabui tei gaymei cho twmei, kamei rui kahawmei khatni nthuihmei khou Ravguangc ruina tiilou puni. Ravguangc ruina tiilunglou puni. Kandih ruina kahawmei khou nangniw lungmei thu de. Mi hei samloumeipu Master, ai ruina nangniw khou salou tuang de. Gaeng mak khe de nangniw sw bammei tuang thiak tei. Kandih khou ni nangniw gaeng lungc lak ge. Panty lungsing ni lungc lak ge. Tingkauh kai khang ni nangniw kadam mak ge. Lamhian puimei, Kanu kuan tatmei, stubborn. Kanu kuan tatmei. Ravguangc ti hei argument sw bammei. Ravguangc ti hei katheilou bammei. Kummei sw tiki, karalou sa kamei di the. Looking unto Jesus. Khrista tuang kheiliak tei zaucna, nangniw tat tho. Lungc tho. Mei tuang Bible ruina salou e. John chapter 14 khou tei ni kumna hylou e. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. My Father house are many mansions. If it were not so, I will have told you. I go to prepare a place for you. Kum salou e. Lamlam kaguayna khou nangniw lungning katuak da ri tho. Heikummei sw tiki, Pu Ravguangc khou nangniw lwmlou tho. Akhatni akhou lwmlou tho. In my Father house are many mansions. If there were not so, kum sa e, I will have told you. Mei kumna khwan di ti thu, ai nangniw khou sa bam ni tu ra mak ge. Aba rey guay bam ni tu ra mak ge. Saram bam ni tu ra mak ge. Kummei sw tiki, nangniw khang apu kai thangc ai bam chamdaeng khang tat ni the. Ai laa khang guang dat puni thi de. Mi nungc khwang ganv khou ai thay mak ge, apu na de. Mi tuang kaganv khou tei sei aniu lungc bammei. Daw nai, kakai ta khang twna, thau pam khou patlou, thau pam twn theiloumei. Karana kamei save sw ngam mak ge. Kanow zianmei kamei rui ni save sw ngam mak ge. Kana nunc guay rui ni save sw ngam mak ge. Doctor ni save sw ngam mak ge. Ganv khatna nai e. Damcloumeipu. Damcloumeipu. Kamei ruina aniu tei kalou e. Hei zaeng ruina aniu kandih tuang pou aniu phung mak ge. Kummei sw tiki, Bumaengh tuang pou tu aniu phung e. Bumaengh thei lay nzeihmei sw o. Romans chapter 12, verse 2. Kandih thei lay nzeihmei sw riu. Nang pamei thei lay nzeihmei sw riu. Gay tuang ra mak ge. Lungsaeng lungdai ni tuang ra mak ge. Lungcgay ni tuang ra mak ge. Tiki, Pu Ravguangc ruina dinclou bammei tuang panty hei tat thu de. I am the way in, kum sa e, I am the way and the truth and the life. Ni. Whoso believe in me shall not perish, but have eternal life. Mi latkaeng samei ganv khou Philip rui tabui sa bo? Poubauhmei Ravguangc, nang tatmei tuang chaeng ai thay mak ge. Philip rui thaliang kanei kathumh e. Philip, chaeng kiu ai the, nchumhmei khou ai the. Akhou lwmloumei kathui hei ring puni the, suai dat mak khe, 100% di the. Poubauhmei Ravguangc rui salou e. Sei, Ravguangc kaimei tei aniu khwan bam tuang e. Ravguangc kaimei tei khwan na sei New Year tuang lathuan hei gather sw bam tuang e. Church kha linglouna Gaydimzaeng tuang RNBA tuang bangc khou, Gaydimzaengmei tuang church run sw bam e. Thow khang, lwmloumei guay guangna thuanna bam khang, kata ningtowna bam khang, kataanv taanna bam khang. John chapter 14 khou hyloumei tuang latkaeng hei the. Kana, ai guang dat puni the. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where kum khou, kahawmei khou nang lungc e tei tei, nang thei puni dai. But if you through the Spirit do mortify the deeds of the body, you shall live, kum sa e. Nang zei pum zan pum khou nang lungc pakan khou, kahawmei khou lungc pakan, nang thei puni. Heikummei sw tiki, Bumaengh paan ruina nang tuang zei pum zan pum rui kahawmei, nang khou ning patmei, kaihow tu khang, lungcma lungcmou khang, ramei tei tei kakamh katheihmei tuang taanv tei khang, nang pum khou pat puni. Mi tei ngamlouna lungc e ti the thu, nang ling puni the. You shall live. Nang ling puni the. Than thik thianna Poubauhmei Ravguangc rui chamlou bammei khou, aniu kaguakmei mpeyna aniu khou nai e. Aniu confuse tatmei mpeyna nai e. Ai missionary akhat swna, ai pastor akhat swna, ai reverend akhat swna, ai Christianmei na akhat swna, Ai rui ningmei khou ai focus sw e. Ai rui pian khang ai la sa e. Aniu kiu tuang Christian tuang panty e. Ai ta ti ai save sw e. Tiki Jisu rui kahawmei tu, nang lana khang ning makmei, meic guat makmei, lat sara makmei, lungning tizauhmei Ravguangc e. Lungning tizauhmei Ravguangc e. Meic khat ti sa kasi makmei, backbiting, rumor, instigation. Aniu guay tuang pang khou chathuan lat ruina padikmei, gaymei ta encourage lou zihmei, gaymei ta laa zihmei Christian swmei thu, theihmei Christian the. Latzan sw puni the. Amei nunc guay ta kanlou khang ai guang puni the de. Guang zai puni the. Nowpoupu guang zai puni the. He will come soon. Ni, Revelation khilou e. Behold, I will come soon. Mei hei kalingmei Ravguangc tuang latkaeng e. Aniu serious sw khou, ngampui latkaeng tei, ngampui tuang taanv khou aniu taanv khou ralou. Miss Mun na rui na ni kalian kan the. Pastor ni rui taanv khar mak ge. Missionary ni taanv khar mak ge. As a whole, thiammei khou rui daihmei nganvna, Ravguangc tuang latkaeng bahap tatmei guay rui na chu kan di tho. Hei tuang latkaeng rui salou e. Na sai aniu kandih rui na aniu pumc rui kahawmei khou aniu tatna bammei sa lungc khou tho, aniu khou guloumei, kalaihmei twmei thu nai ni thu ra mak khe. Kuak Ravguangc tuang latkaeng rui salou e. Nang rui na kakhanna bammei di thu nganv nuang puni di the. Poubauhmei Ravguangc rui taanv taanpui nungc aniu talou bi bam mak ge. Ramh khat khat leina khat guang mak kang khou aniu kan ngam mak ge. Kalumlou o, atuang pastor e, atuang deacon le kalumlou o, doctor rui tigaylou o. Aniu huayney e, aniu kau e, gay kamei nai e, gay mak na thei ta kamei peyna nai e, ning ngam mak na ta kamei peyna nai e. Anow na tu thu zauc, chuyna zauclou dai ni, ana nunc na tu thu nangniw titu tizanglou dai. Tak kan the panty tei, separate sw tak the, kaikhunc tuang nganv tak the, kabam bai tak the, kathiak bai tak the, kalunlung bai tak the. Mei khou nang akhou guang puni the twbi tuang the. Ringhbam duhmei aniu guay khou Ravguangc tuang latkaeng thu bindu di khana si suai mak khe ta sa e. Mei khou hei Ravguangc khang suang heimei ni peyna nai e. Ravguangc suang takmei ni nai de the aniu kandih khou. Hei zaeng lana Ravguangc khang suang tu aniu kasuan ngam palak khe. Sai ai ding makmei ni Ravguangc tuang zauzian the. Aniu sai New Year tii guangna bamna, guang kariuna bammei ni Ravguangc tuang zauzian the. Hei zaeng lana sai aniu Christian tuang panty aniu swsuina sw khou, aniu swsuina sw khou, aniu tuang panty hei aniu lana ti hei hak kumna aniu ning e, nai hak kumna ning e, rap thay hak kumna ning e. We are the same. We are the one family. We are one baptism. We are one in God. Akhatna de ta sa e. Akhatna de. Heimei ni mak e, lungcgaymei ni mak e. Romans chapter 3 tuang verse 10 ting hilou e. Aniu hei khatna sini aniu pang khou tak tingmei gaymei nai thuy mak ge twna sa e. As it is written, there is none righteous, no, not one, twna sa e. Ravchaptatmei ni mak ge nangniw, heimei ni mak ge. Aniu akhatnamei na nunc de. Lauziu nunc aniu khatnamei nunc the. Sei aniu Christian sw saeng khet, ai rui kahawmei khou tat khet, Christian sw saeng khet, ravchap gay khet twna bammei hei tabui sw twna lunghlaic tu makna the. Khrista tuang mahaw pat tu makna the. Sei gayna sa khang mak e. Ringzan khou recovery church tangkhay kum tat tuang the. Pastor nganvna tat li ne. Tabui sw twna kakhou Ravguangc tuang bumaeng mak the. Kakhou thayloumei simsimmei, tabui bui tw bam sini, thei puni, ring puni, Jisu ta ai laa ding the. Decision commitment mak ding the. Twna khat how dat gay da kum, twna khat how dat gay da kum ni, ganv khat how dat gay da kum, ganv khat how dat gay da kum twmei tuang panty khou aniu lung e. Hei zaeng lana sei, New Year phungc ngamna bammei khou hei, aniu tuang commitment, aniu tuang decision khat thu tii khou ta ai salou ni e. Tazuangmei, Imphal bammei guay, Delhi bammei guay, Bombay bammei guay, Guwahati bammei guay thay kan e. Durga Puja ganv khou tabui ti how bo. Kaniw rui na kaniw tuang Durga, Ram, Krishna khou promise swloumei tuang latkaeng tei kaniw khou fulfill sw twna, aniu promise swmei tei kaniw paeng thuak pa le. Kakai kaima khou rui na, kaniw kalum nimei tuang bam dui bak thangc tei, lampui tei mandil thangc tei tak maksan, kaniw hei kandih khou kum rolling sw tat tuang de. Howloumei nai bo? Howloumei mak e. Ravkai tei tak maksan, kaphay rui tat mak e, kabal rui tat mak e, kapummei kum rolling kum sw tat tuang de. Aniu kalummei bam rui tak maksan. Hei di kamna khang, thei kanimei tuang rav ta lwmmei sini, aniu tuang commitment nai e. Aniu Ravguangc ta suai chat ta bammei Ravguangc ni the twmei, sei guang kariu bammei guay laalou kanei ta ning e. Hei zaeng lana sei, aniu normal tuang Christian tuang panty katin sw le khou, ei, rav ni tat mak nuh mak ge, syan ni phih mak nuh mak ge, sana rupa ni aniu kalamna la mak nuh mak ge, kar gaymei ni thau mak nuh mak ge, kai gay sakmei ni sw mak nuh mak ge. Ramh guayna Ravguangc ni tiilou tuang de. Ravguangc rui na, Ravguangc tuang mikphaeng khou sumhmei tuang twn tei tatna luaina lung o. Nang tuang taran padui phi rui nang ni lung ni de de twmei Ravguangc tuang latkaeng de. Gideon hei lau tat ni pu the. Kalau pu khou mpeyna lap phang e. Ravchaptatmei pu khat e kamei hei. Sei aniu ni, zaenglou puk guay aniu, Ravguangc ta aniu guay pat luaina thuanc kuna bam khou, ai tuang sakhi sa ai sa kan e. Even bathroom gutmei nganvna, Poubauhmei Ravguangc thuanc ku thi de, ai kum kalum khwan e. Ai gari thau tatmei nganvna, Ravguangc na kasukloumei tu ai thuanc ku e, Poubauhmei Ravguangc. Hei hei Ravguangc akhang kumna tiilou e. Hei zaeng lana sei aniu ki tuang commitment, aniu ki tuang decision, sei New Year, asei New Year na decision laa khou tu mak ge. Ni, kaganv kathuicna khou aniu ki tuang decision ne ma le khou, aniu rui na kaliatlou kamei tuang latkaeng guay hei ma le khou, khat le khat ta aniu katiu karina bam o. Zianna bam khou, kuaklouna bam khou, lunghlaic di khou, lunghlaicmei guay khang Khrista khou nai bammei kathanhmei ta aniu khou laatow the. Meic guayna khou Ravguangc sian thei tiilou kan diu. Kata kalum khou, tingsaeng Ravguangc Poubauhmei Jisu, sei nang rui na mi tuang kandih khou na bam aniu ti hei, nang tuang messenger akhat swna, nang tuang lwmmei akhat swna, na bam aniu ta kaw palou the. John chapter 15 tuang verse 16, You are not chosen to me, but I am chosen to you. Poubauhmei Jisu Khrista, nang tuang ringhmei tuang latkaeng rui na bam aniu ta kapahlou the. Tabui nungc aniu thei puni sa aniu thay mak ge. Aniu panty tabui nungc luailou puni sa aniu thay mak ge. Ravguangc le, nang na nzianlouna sei, tingkum kathan tiguanglou bammei khou, aram Gaidimzaeng Baptist Church swna bammei tuang phuamling tuang members guay khou, lungning kathan tii patlou tho, tii kalai patlou tho, Poubauhmei lung le. Poubauhmei Jisu nang kalaimei ta kahaw e. Kalunlung tuang kheiliak tei kahaw mak ge. Kalunlung tuang taanv tei kahaw mak ge. Kalunlung tuang latsa tei kahaw mak ge. Poubauhmei Jisu, Ravguangc, ai guang puni the de. Nangniw ta laa khang ai guang dat puni the. Second coming ai guang dat puni the. Nangniw khou guanglou leymei tuang kaganv khou nangniw chamlou kan the. Nei kabi tuang ravsuai khou nang suaihiamlouna sei kum 2019 tuang tingkum hei, sangay gui gaymei tuang kailuangc, sangay gui gaymei tuang church swna bam khou di tho. Poubauhmei Jisu zanc hymdaihmei sw kan.